See, I get for put paint for the house. I sense una never clean una compound. Una compound dirty. See how leaves dem dey outside. Una no fit clean this compound. So all the talk I don dey talk since wey you start make noise, you never hear. I tell you, me and my woman just come out for your care. Na now so as you dey come so na here we dey reach. Na how many weeks we don be out? 3 weeks. Na our tenant dey here for 3 weeks. Your blame na we so no clean compound. Whether una travel or una no travel, whether una tenants be dey, na una suppose to clean. In fact, this compound is supposed to be clean. Una know the council be dey put the law. So I get for paint am so that una pay the fine. 25,000. But when dem dey beg you, no, you hear. When big man stand for your front, na married man this. If you open him mouth, he tell you say, "Papa, be sorry." Explain the thing for you. Na for hear am. You ever wash? I don lower my pride for talk for you. You make like say you wan over insist. Ask your colleague dem, dem dey ever pass here, my compound dey ever be clean. Mr. Kopisi's compound na one of the cleanest compound dem for inside the Bakori town. No man never ever enter for here for ask fine. I don't think na today I dey hear fine. Oh man, you see me dey clean compound. Any man, any jack and Jill go open him mouth talk. What is this? You wan go clean your own cleanliness for here? The whole time you dey talk, I dey always see na brown teeth, brown teeth, brown teeth. Like man wey chew red kola. Since when you stand up for this, I no fit lie you. I never fit take better air. You don block me all fresh air wey dey pass. You only see me. If you move that shoe around of your foot, so fly go die. You talk about hygiene. About una rest. Come up for front. Low budget hush puppy. Una always still pay the fine. Nonsense people. Come draw the paint now. If you know say be man pikin, you see my master, you fear no. Come draw the paint. I say dey for there dey go. Skin dey red like person wey rub turmeric powder. Man, go, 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 go. Take that paint. Go, make am. That kitchen dey very dark. Yes, take am big kitchen. Where? Me. Carry paint come. Oh man. Mama sir, I dey here. Eh, you see the on? You don come. Money go kill you. One day, so why dem dey inside there? So you know how you wash am. Okay. Make stain no be that last person complain so tey one must bring you trouble for place o. Ha! He complain say why? Why I take my time wash that thing so? No, some stain be dey for there. Okay, I'll take my time for this one. I'll take my time for this one. No worry. Yeah, so take your time, wash am. Yes. So, ma go now. Yeah, that other wrapper, no, that one lazy. I don move am. Okay, all thing don dry. E don dry. Na only the one that's so remain. Okay. Very good. See what I like o. Because even inside your condition, so you see bend down so walk. You be correct woman. I go for the support mama sir. Ma go, ma go. Say mama sir, I don see some wrapper for that one wrapper. Abeg, abeg, don't come move me say wrapper. Or get money, we buy your own wrapper. Yeah, no. Okay. So wash am fine, eh? Yes. You can take am now. You use our soap. I say, well, you give me the one. Ah, okay, I'll be using a cocoa soap. Yeah. This is your own heart. You like economy for this life. See how you, mama sir. Wait, why you fit catch away for that our fence? Okay. Yeah, no, you don't throw away and then call me. Okay. If I want to throw away, call me. We may not throw away so different person. No, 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 no. I'll call you before I can hear. All right. You go kill me. Boss, you don bad o. Come now, now so. We go na Kopisa house o. Police. The woman say police just come. Yes, come now, come now. We go na there. Yes. We be very sorry for this interruption. I beg una no cut the video. We wan tell una say we wan encourage una for use 1xBet because na the most reliable betting platform. And once you wan bet, one more una use our promo code CAPEES, CAPEES, and you get 200% bonus at your initial deposit. Na all that. So right now you can enjoy the rest of your video. Proud of you. Your people dem say no go wear Baragana. Na me this. Come see bride go cry. Come see bride go cry. Bride go cry. Yoke go hear me. We must spin for three corner, Yoke. We go for Munya line, we spin for my plantain line. That's why they make my plantain woman dem, Mami Susanna dem, Mami Njanga, Mami Ero, Mami Tomato. Hey, hey. I carry Masa, he carry me go for the Ashanti, we go show show today. What can you say? The only married woman in Cameroon with my white gown. Then I only country married. That local woman wey dem never ever see wedding gown. Dem even tell dem say una spare wedding gown. Dem no fit. Here comes the bride. Yeah. Shame go kill me that day, oh. That's how I make. How go even do for kiss him? You are very shame, sir. You no wash am, na him this now. Here comes the bride, comes the bride. Copy. You blind. Na wetin that? Na we close am. We fit go house. We go house now. So you don. My woman don get wash all thing. All the clothes dey. Okay, correct. Please, just wait outside. The clothes dey, you surely pay charges, eh, because I go wash am like that for my house. How can we pay charges? Instead of you washing my dress and then pressing, take my dress to your house. Baby. Is this my wedding dress? Is it your dress? This is the dress, right? This is my wedding dress. Why are you wearing my wedding dress? Hey, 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 yo. On my wedding day, you're wearing my wedding dress. Stop, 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 yeah. Na the clothes this. Na we clothes. Answer, na the clothes. Talk. Na the clothes. Ah, okay, okay. This is my dress. Sako Mandangi, no. Wedding dress. How can you wear my wedding dress? What's happening here? Kopis. What is this? What is happening here? Roasted goat. So you've now become a dupe? Oh, but I don't blame my master. So I toil all these years to establish a business as a retirement guarantee only for you to use it for ping pong? Listen, this your behavioral inadequacies will not linger on. I won't allow that to linger on. I'll deal with you later. But na my fault. I don't blame my master. Na my fault. Madam, we are sorry for this unfortunate mishap, okay? You know, our pressing is reputable for excellence. I promise you, we'll make this up to you. Okay? We'll make this up to you. Okay? Madam. Wait. Any baby? You know each other? Eh, but Eli. Hey! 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 Wetin happen? That is the question. Caro Kopis don come again, oh. Caro Kopis, they don come again, oh. Caro Kopis. Caro Kopis don come again, oh. Caro Kopis, they don come again, oh. Caro Kopis.